Bonjour, on se retrouve aujourd'hui pour une très rapide vidéo en réponse à la question de plusieurs abonnés. La question était récurrente sur Logic Pro 10, à savoir comment déplacer des bibliothèques de sons qui sont énormes, à plus de 60 gigas, comment le déplacer sur un disque dur externe. Alors, j'avais déjà fait à l'époque deux vidéos sur le sujet, en utilisant des alias, en utilisant soit des applications tierces, et dorénavant, là, depuis la version 10.4.2, que je vous invite à installer, vous avez l'option maintenant ici directement dans Logic Pro, une possibilité, donc ça se fait maintenant de façon native, directement intégrée dans Logic Pro, où vous allez dans Logic Pro, bibliothèque de sons, et ici vous pouvez directement déplacer la bibliothèque des sons. Alors vous avez une analyse qui se fait effectivement du poids en fait de la bibliothèque en fonction de ce que vous aviez ici déjà choisi d'installer, hein, quand vous avez téléchargé soit les sons principaux, soit tous les sons disponibles. Donc ici, moi j'ai installé la totale, soit 67,3 Go. Ici, on a le répertoire de base qui est moi mon disque dur de mon Mac, et ici j'en ai un externe que j'ai appelé DRJ Mac, sur lequel il y a 226 Go disponibles et sur lequel je vais l'installer. J'ai pas connaissance a priori qu'on puisse créer un répertoire de destination. Il se fera probablement à la racine. Je vous mettrai en fin d'installation parce que là je vais pas vous garder en ligne là pour installer 67 Go. Je pense que ça va pas se faire en 5 minutes. Donc une fois que ça sera terminé, je vous mettrai une copie d'écran du dossier probablement qui a été créé sur mon disque dur externe pour que vous puissiez avoir une idée de comment ça se passe au final. Sur ce, je vous donne rendez-vous pour de prochaines vidéos. N'hésitez pas à mettre un like si vous avez aimé. N'hésitez pas à me poser des questions si vous en éprouvez le besoin. Et je vous donne rendez-vous pour de prochains tutos. Allez, ciao, ciao!